Иртнисӗр пуласлӑх ҫук. Кашни ҫын хӑйӗн ҫемйин, халӑхӑн историне пӗлме тивӗҫ. Ҫакна тума пулӑшакан тытӑм Чӑваш Енӗн архив служби ӗҫлеме тытӑннӑранпа 100 ҫул ҫитнине паллӑ тӑвать. Тӗрлӗ информаци шыраса тупмалла е пӗр-пӗр тӗпчев ӗҫӗ ҫырмалла. Архив ӗҫченӗсем ҫӗр-ҫӗр ҫулхи материалсем ӑҫта пулнине пӗлеҫҫӗ, вӗсен вӑрттӑнлӑхӗсемпе паллаштараҫҫӗ. Столетие – прекрасный повод отметить самоотверженный, кропотливый, истинно подвижнический труд многих поколений архивистов, которые берегут национальное культурное достояние чувашского народа в таком уникальном и бесценном источнике, как архивные документы. Чӑваш патшалӑх филармонийӗнче уяв. Ултӑ минута яхӑн пыракан фильма залра пухӑннисем шыв сыпнӑ пек курса ларчӗҫ. Ӑна Чӑваш Енри архив служби ӗҫлеме тытӑннӑранпа 100 ҫул ҫитнине халалласа Чӑваш Ен наци телевиденийӗн ушкӑнӗ ӳкернӗ. Фильм вӗҫленнӗ хыҫҫӑн ӗҫченсем тӑвӑллӑн алӑ ҫупни вӑл вӗсене килӗшнине пӗлтерчӗ. Архив тытӑмӗнче нумай ҫул чунне парса тӑрӑшса ӗҫлекенсене чыс турӗҫ. Пухӑннисене Чӑваш Республикин культура, национальноҫсен тата архив ӗҫӗн министрӗ Светлана Каликова саламларӗ. Ытти ҫынсемшӗн архив ӗҫӗ тусанлӑ кӗнекесем, шӑплӑхпа тунсӑх пулсан кунта тӑрӑшакансем ку пачах та апла маррине ӗнентереҫҫӗ. Архив чӑн-чӑн вӑхӑт машини евӗрех кӑсӑклантарать, тӗлӗнтерет, нумай ҫӗнӗлӗх парнелет. Пӗр ӗмӗр хушшинче Чӑваш Енре 14 пин фонд пухӑннӑ. Ку вӑл 3 миллион ытла документ. Шӑпах кунта аваллӑх авӑрне путма пулать. Ҫухатнӑ документсене чӗртсе тӑратма, йӑх-несӗл йывӑҫҫине тума, вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи салтаксен шӑпине пӗлме пулӑшаҫҫӗ архив ӗҫченӗсем. Анастасия Сидорова, Николай Скворцов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.